Oy, Mads. Aw, pre. Asa ka, Mads? Mangita lagi kwarta, pre. Kay wala ko'y ibayad sa asa, pre. Tamo ko'y utang nimo. Alin sa diri, Mads? Namday ko'y utang nimo nga 500. Aw, bayaran ko nimo, pre. Bayaran ng tika, Mads. Kay... Mads, pasilong sa diri, Mads. Dali sa. Aw, bayaran ko nimo, pre. Oh, bayaran tika, Mads. Dali. Lingkod naman, lingkod. Asa rin si Mari, pre? Ay, nilakaw to, Mads. Kay... Natoy palit, Mads. Namday ko'y utang nimo, Mads, no? Gani, pre. Nangita gani ko, pre. Kay nagbayad na ako karon, pre. Lagi ko'y kwarta, pre, ah. Oh, 500 man to, Mads, no? Salamat, pre, ha. Na okay ka, Mads. Salamat ka, Mads, ha? Aw, pre. Oh, naman. Basig na kay bugas diha, pre. Pahulama ko, pre, di. Bugas? Wala po kayo bugas, ha? Wala po ko'y bugas, pre. Ano, unsa bisag bugas, Holmon? Dali ra, Mads, ha? Kuhaan kang bugas, Mads. Oh, sige, Mads. Tara, Mads. Pila ni ka kilo, Pulo pre? na ka kilo, Mads. Oh, pulo na ka kilo, ha? Salamat, ani, pre, ha. Okay, Mads. Salamat po din mo, Mads. Apilin na nagkuan, pre. Kalamay. Kalamay. Naunsa. Basta kalamay, apil pa. Oo, pre. Kay Napano ko'y kalamay dire, Mads. Dali ra, Mads, ha? Kalamay. salamat, pre. Oh, dalaan na lang ng kalamay. Dalon ko ni sudlanan, pre. Ay, dalaan na lang na. Kay... Ay, ibalik na ko Oh, ibalik na na. Naura na kay kalamay, pre. Ay, sige ra kay mo. Basi mo palit po to si Mare ni mo. Ay, dali ra, Mads, ha? Dali ra, Mads. Aw, Kadyot ra, Mads. apilin na nag-ininit, pre. Ana, buang. Wala ininit, oh. Wala ininit, Mads. Ininit, pre. Eh, pa din na lang tayo kung mag-init-init, pre, ba? Na may termos ni mo, pre. Apilin na lang to, pre. Ako na ibalik ang termos, pre. Basta termos mo. Oh, dali ra, Mads, ha? Pagkadagana man yung ipanghula, Mads. Ako na iuli, pre. Kaya para din ako mag-init dito, pre. Baka mga piko, pre. Nakay kanuda, pre. O, dara. Ah, naunsa man po ka. Na naman kay bugas. Ngayon pa Para mo ka, una lang ko pag-abot, pre. Pre, ba? Are, Mads. Tama na, pre. Pirmahay sa ni Mads. Tama na, pre. Ay, pirmahan ay tamads. Kanang gibang kuan nimo. Ilista ko lang na karon. Pirmahay lang ni tanano. Kana pamirmahay na. Kay mangutang Pirma pa ko. sos. Ani, pre. Bugas raman ni, pre. Bisan pa Mads ka na mangutang mo glinding. Wala mo ga pirma? Nung ako, papirma po ko naunsa. Sabi po ka, pre. Pirma na para wala ikuan. May na lang, Mads. O dili ka kabayad na tay pinirmahan daan. Kay puring kasog di ka mo bayad, aw ipatawag ti kas kapitan. Siya di ka kabayad ana. Naghanap po, ani, pre, oy. Nga mo ganit. Ani po, pre. O pirmahin na, tanan. Mura man putang nangutang anig motor, pre, oy. Nastilan, maura na ron, Mads. Kani po, Uso na pre. lang. Oo, natural na. Adaghanap mo po datong pirmahan, ani, pre. Hindi ka mo bayad, aw ato tas kapitan. Manang maniguro po tadaan, Mads ba? Harabi po ka, pre, oy. Okay Ima na, pre. Wala Okay na, pre. Mads. Oh. Salamat yan, ani, Mads. Ngayon mong gipirmahan. O, salamat po, ani, pre, ha. Dadaan nato ron. Kung usa ka tuig, okay ra ka, pre. Sa katuig ta Kadugan ka man po bayaran. Naunsa man po ka. Nangita pa biya ko, pre. Inagbayad. Pero kinadugaya ng uska tuig, oy. Kabalo ba ka ni pare ni mo, pre, nga walay Kana akong 500. Tuligad, adlaw pa na. Gibayaran na ganyan ka. umabta ni kog tuig, pre. Naunsa man po di ay ka. Pagkawa po klaro ni mo, Mads. Mangita pa biya ko kwarta, pre. Basta kay ari na Wala ka. pa ko'y trabaho ron, pre, ba? Mangita pa kong trabaho, pre, kay akong bana, piw. Ano man na nangitag trabaho, pre, oy. Muna maayos yung mga bana ron. Kay, Salamat, ari, pre, ha. sige, wala problema, Mads. Ay, pre, kanang ihatod na lang ni pre, sa balay. Ay, naunsa. Bugat man, pre, una. Nato lang ko'y tirmos, pre. Pagkasula mo po ni mo. Ganong dagan po kayo mong ipang. Para- Ipang nako, naunsa na. Para dalho na lang ni mo balik ni pre kay iya mo ko ni dito sa ini nitong termos na mo. Naunsa naman po ka, Mads, oy. Sige na pre. So mangoy kape dito pero mga pita pre. May Sa pa balay. ako na lang imong utangon, Mads. Kaya parang dala na lang tanan. Sige makagreklamo pre. Dali na pre. Ihatod na lang sa balay pre. Sula po ni mo, eh. Apilan lang kong utang, Mads. Ayaw, di ma. Apilan na lang ko. Kasi pare ba? Murag others. Kay, pati-pati, panghulam niya. Sus, Ihatod po pre. Oy di po ka Pagkasulan maluwi mo. na ako pre. kahit klaro. Murag kag others. Ano